Абар уажәшьҭа хышықәсоуп ҳтәылаҟны имҩаԥысуеижьҭеи арҵаҩратә ҟазара ашкол. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети апедагогикатә институти, иара убас Тамбовынтәи иааз аԥышәа змоу арҵаҩцәеи имҩаԥыргалоит амастер-классқәеи апрактикатә зыҟаҵарақәеи аҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рзы. Иазгәаҭатәуп арҵаҩратә ҟазара ашкол амҽхак есышықәса дшарҭбаауа. Сынтәа уи иалахәуп 200-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Ахырхарҭақәа еиуеиԥшым: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи, аҭоурых, алгебра, агеометриа, абиологиа уҳәа амаҭәарқәа зегьы рыла еиҿкаауп агәыԥқәа. Урҭ спикерцәас ирымоуп, мамзаргьы аҵарадырра специалист хадацәа, мамзаргьы ҳара иҳамоуп ақалақь арҵаҩцәа рхеидкыла, рметод хеидкыла аиҳабацәа. Урҭ спикерцәас иҟоуп, аусура апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Исҳәар сҭахуп, Тамбовынтәи иааз арҵаҩцәа, аԥышәа змоу арҵаҩцәа, урҭ рзаԥхьоит, иаҳҳәап, 11 хырхарҭа рыла, егьырҭ ԥшьхырхарҭак, уи ҳара ҳамчала, ҳара ҳарҵаҩцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, нас институт педагогики. Да. Шықәсыктәи аҩнуҵаҟа апрактика иаҳнарбеит, иарбан хырхарҭақәа ашколқәа ирҭаху, иарбан хырхарҭақәа ацхыраара ахьаҳҭаху. Убри инақәыршәаны ҳара ааԥхьара раҳҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Аԥсны аҭоурых аганахьала имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргеит шықәсык аҩнуҵаҟа. Убас иҵегьы аԥсуа бызшәа, алитература, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, институт апедагогики, иара иалахәын ҵыԥх 100-ҩык инареиҳаны, сынтәа 200-ҩык арҵаҩцәа рхы аладырхәуеит. Иаҳараӡакгьы аԥышәа змоу, насгьы аҿарацәа, ҵыԥх аусура иҳадаҳкылаз, шықәсык аҩнуҵаҟа аус зуаз ашколқәа рҿын ирыгу-ирыбзоу гәаҭо, ҳара иаҳбеит ацхыраара шырҭаху, уи адагьы даргьы иазҿлымҳауп абри аус. Арҵаҩратә ҟазара ашкол ари аԥышәа еимдагоуп. Актәи аҩбатәи асезон иалахәыз арҵаҩцәагьы имҩаԥыргоит амастер-классқәа. Тамбовынтәи иааз аспециалистцәа анализ азыруеит, ргәаанагарақәа рҳәоит. Абас аԥышәа еимадара ҳасабала имҩаԥысуеит иара ашкол аусура. Нижни Новгородынтәи иааз ианырзеиҭаҳҳәа, даара аинтерес ркит, ирҭаххеит иахәаԥшырц ҳара ишымҩаԥаҳго, иаҳҭахуп рҳәеит, нас иаҳзалыршозар, ҳара ҳақалақь аҿгьы абас ашкол мҩаԥаҳгаларц. Уажәы иахәаԥшуеит, ааҩык ыҟоуп дара, хырхарҭақәа уа математик дыҟоуп, ааӡара аҟәша аиҳабык дыҟоуп, баҳчаҟны аусзуҩ дыҟоуп, изҳәаз еиԥш, абас рыҽшаны ирылатәоуп. Нас ргәаанагара аҵыхәтәаны иҳарҳәозар акәхап ҳанеилгалак. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Дара рҽазыршәоит ҳтәылахь рааԥхьара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа. Иазгәаҭатәуп урҭ есышықәса рыҽшырыԥсахуа. Уи лшара бзиоуп иҿыцу аметодқәа, иҿыцу ауаа рдырразы. Действительно, эта школа с радостью, с нежностью, с уважением принимает и распахивает двери для всех, кто готов познавать, для тех, кто готов повышать свою квалификацию. Каждый год у нас спикерами являются представители, большинство спикеров — это представители педагогического сообщества Российской Федерации. Каждый год они меняются для того, чтобы дать возможность познать что-то новое, познакомиться с новыми методами и так далее. Тамбовынтәи арҵаҩцәа уажәшьҭа изныкымкәа рҽаладырхәхьеит арҵаҩратә ҟазара ашкол. Аладатәи Новгородынтәи иааз ракәзар, раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәуеит. Ԥхаррала иаҳԥылеит Аԥсни уи иқәынхо ауааԥсыреи. Ари аусмҩаԥгатә еиҳагьы ҳаиднакылоит. Иҭабуп уи еиҿызкааз, иахаҵгылаз зегьы ҳәа азгәалҭеит Тамбовынтәи иааз аделегациа анапхгаҩы Наталиа Клеменова. Спасибо вам большое. И спасибо большое администрации города Сухум, управлению образования. Без вас бы не было этой школы, и мы видим, насколько для нас всех важно это общее дело. Вы знаете, в этом году у нас в делегацию входят учителя школ города. На минуточку, у нас 27 школ, 57 садов и 10 учреждений доп. образования. Что нас объединяет? Здесь учителя из школ, из лицеев, из гимназий. Но объединяет нас одно. Мало того, что они все квалифицированные учителя с высшими категориями, с первыми категориями, но все до одного они были участниками, победителями, призёрами, извините, не просто участниками конкурсов профессионального мастерства. И они имеют вот те свои уникальные наработки, те свои секреты педагогического мастерства, которыми они готовы поделиться, и мы будем делиться, потому что школа педагогического мастерства — это такая уникальная площадка, где мы можем взаимообучаться. Арҵаҩратә ҟазара ашкол аусура хыркәшахоит ахәашаҽны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.